Biag ti tao. Naimbag nga orasyo, gagayyem. Ita gundaway, sabali manen nga istorya ti inkam ipatangatang ditoy YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama, nga isagutmi kadakayo. Ditoy drama tayo, Biag ti tao. Nasaysayaat la nga awan mabangonan ti anakko nga amanen. No kasto met la kenka a manangallilaw. Eva, please. Anakko met ni baby. Adda met karbengak kenkuana. Ladingitek, Fred. Ngem dika pay la maawat ita. Isu a pangngaasim, pumanawka koman. Nay, apay met ngay a kasdiay ti imbagbagam iti ama ti anakmo, anakko? Nasakit la ngamin ti nakemko. Agingga ita, nasakit ti nakemko, nanang. Eva, anakko, kasapulam ni Fred. Kasapulam ti tulongna para iti impasngaymo. Diak pagtatakkonan ti aniaman nga idiayanna a tulong, nanang. Kabaelak nga isakat ti panagbiagmi nga agina, nga uray awan daydiay a lalaki. Eva. Nasaysayaat la nga immulak iti panunot ti anakkon a natay. Ngem ti ibagak a sibibiag ti amana, ngem saanmi met la a mabukodan. Ta adda ket ngarud pamiliana. Adda pamiliana a kainnagawmi kenkuana, nanang. Apay ngay nga ipaidammo iti apokok ti amana? Madi a ti kasta. Nagasatka latta. Ta uray no kasdiay ti inaramid ni Fred kenka, madlaw nga interesado pay laeng iti anakna kenka. Basta, nasakit pay laeng ti nakemko nga agingga ita. Diak pay la nakasagana a mangyam-ammo kenkuana iti anakmi, nanang. Naggapuam, Fred? Naggapuak idiay balay da Eva. Napanak nangted iti allowance ti anakko kenkuana. Ala, sumrekkan. Amangan no adda manen sabali nga ar-aramidenyo iti daydiay nga Eva. Amangan no maadianto manen ti anakyo, ha? Aniaka la ketdin aya? Dika man ngamin agpampanunot iti saan a nasayaat. Awan ti madi nga ar-aramidek. Nalpasen ti amin kadakami ken ni Eva. Nagbaliwakon, baket. Nagbabawiakon ti inaramidko. Diakton uliten daydiay. Rumbeng la a dimon uliten. Ta no agaramidka pay iti diak magustuan, ha! Nasaysayaat la a mawatak-wataken ti pamiliatayo. Ne, saan a. Dika koma agsasao iti kasta, baket. Patpatgenkayo ken ni Jonia. Diak kayat a marakrak ti pamiliatayo, Helen. No kasta ngarud, agbalbaliwkan a mamimpinsan, Fred. Jonia, anak, napagsaritaanmin iti inam daytoy. Ket napagnummoanmi a masapul a maammoam ti maipapan iti daytoy a banag, anakko. Ha? Ania dayta, Daddy? Ay. Adda kabsatmo iti sabali a babai, anakko. Addan panunotmo. Ket patiek a maawatam ti kayat a sawen ti naibagak. Ket kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Saan la nga iti inam ti pagkiddawak iti pammakawan. Isu a pakawanendak koma. Daddy. Nagbabawiakon daydi nga inaramidko. Isu a pakawanendak koma. Helen, ipakadak koma ti ipapanko idiay balay da Eva. Ha? Mapanak ita iti ayan ti anakko. Ta innak ikkan ti allowance-na. Kasta lattan ti ar-aramidem. Tunggal agsueldoka, diay anakmo iti ruar ti priority-m. Helen, dakayo ken ni Jonia ti priority. Maawatam koma met no ikkak iti suporta ti anakko. Ibagam man ti agpayso, Fred. Adda kadi pay panagayatmo iti ina ti anakmo? Awan a pulos, Helen. Sika laeng ti linaon ti pusok. No kasta ngarud, sardengamon ti mapmapan iti balay ti kabitmo. Masaksaktanak iti kasta nga ar-aramidem. Ni Dindin nga anakko ti makagapu no apay a mapmapanak idiay. Makaammoka! Umayko ikkan iti allowance ti anakta, Eva. Sige. Yawatmon ditoy ayan ti ridaw. Dikan sumrek, ta amangan no makitanaka ti anakko. Eva, manon a tawen ti napalabas a kastoy ti ar-aramidem. Kanayonmo nga ilemmeng ti anakta kaniak. Kaano kadi nga yam-ammom kaniak ni Dindin? Saan pay nga ita ti umno a kanito, Fred. Ala, yawatmon ti kuarta ta pumanawkan. Pangngaasim. Sige. Adtoy, Eva. Agyamanak. Ala, pumanawkan. Dakkelen ti apokok, Eva. Wen ngarud, Nanang. Nagbiit a naglabas ti aldaw. Ngem agingga ita, dimo pay inyam-ammo kenkuana ni Fred nga amana. Pudno nga um-umay ditoy balay a mangmangted iti allowance ti apokok, ngem dimo met mayasideg ti anakmo kenkuana. Saan siguro a kasapulan dayta, Nanang. Anakko, dumakdakkelen ti anakmo. Inton addan nakemna, sigurado, sapulennanto ti kinasiasino ti amana. Naglaka ti solusion dayta, Nanang. Di ibagakto a natayen. Na, ania metten ti kasta nga ibagbagam, anakko? Ay, madi ti kasta, a. Kitaem man ti inaramidko kenka. Diak impaidam ti amam kenka. Naam-ammom ti amam nga uray saankayo a nakapagdenna iti napaut. Ta adda ket ngarud met sabali a pamiliana. Oh, Nanang. Eva, anakko, punasemon dayta aguram ken ni Fred. Dika agimula iti sakit ti nakem. Ta sikanto met laeng ti marigatan. Naimbag nga orasmo, Pilar. Oh, ay, nakalagipka met, Dolfo. Pasensiakan no itaak la manen nga umay. Dika madanagan, ta nairuamakon. Diak met ketdi segsegaan ti umaymo, a, Dolfo. No umayka, salamat. Ngem no saan, ayos latta kaniak. Total, naruamkamin iti anakko. Malala, sumrekkan, Dolfo. Agyamanak, Pilar. Kumusta metten dagiti agina? Ay, mayat latta met, a. Kaasin Apo Dios, nasalun-atda latta nga agpadpada. Ket sarsarungkaran met la kadi diay ama ti apokota? Wen met, saan nga agsarday a mangmangted iti tulongna kadagiti agina. Rumbeng laeng a. Putotna ngarud, di suportaranna. Itedna amin a masapul ti anakta. Fred, alaemon ti putotmo iti ruar. Ta ditoy balayen ti pagnaedanna. Ha? Tapno awanen ti rason ti ipapanmo idiay. Ammok a? Pagpampambarmo ti anakmo. Ngem, kinapudnona, diay kabitmo ti sarsarungkaram idiay. Saan a pudno dayta, Helen. Ammom, Fred, masaksakitanak iti ar-aramidem. Ti kanayon nga isasarungkarmo iti balay ti kabitmo idi. Helen, ammo ti Dios. Awan madi nga ar-aramidek. Dandaninto pay dinakon kayat a kasarita ni Eva. Pudno a mapmapanak iti balayda. Ngem apagbiitak la idiay. Saanak a makapagbayag idiay. Ta pappapanawennak a dagus ni Eva. Ay, basta. Aramidem ti imbagak. No kayatna ti makaadal, agnaed ditoy. Ngem no dina kayat, sorry. Ngem talaga a dikan palubosan a makisinnarak iti anakmo. Ania? Diak umannugot, Fred. Apay koma nga itedko ti anakko kenka? Eva, diak kayat a maisardeng ti panangtedko iti suporta iti anakko. Imbagak met kenkan ti kondision ti asawak. Saanka a pilpiliten a mangted iti suporta ti anakko, Fred. Kabaelak a suportaran ti anakko nga uray awanka. Eva, kayatko la a maipaayan iti napintas a masakbayan ti anakta. Uray agsublinto met la iti sidongmo, apaman a makalpas iti panagadalna. Dimo tagibassiten ti kabaelak, Fred. Uray awanka, Mapagadalko ni Dindin. Ulitek, diak pagtatakkunan ti aniaman a maitulongmo kenkuana. Isu a dinak butbutngen. Nanang, apay a kanayon nga umay ditoy balay ni Tata Fred? Asino kadi ni Tata Fred iti biagyo? Kua, nakautang kaniak daydiay a tao. Dina ngamin maigulpi a bayadan ti utangna. Isu nga installment ti pampamay-anna. Ay, isu met la kanayonko a makita nga adda itedna a kuarta kadakayo, Nanang. Wen a, ta idarumko no saan nga agbayad. Ha? Ken dimo as-asidgan daydiay a tao a, no umay ditoy balay. Ta amangan no ania ti aramidenna kenka. Ha? Apay, Nanang? Dakes kadi daydiay a tao? Kua, saan met ketdi ngem, basta, awan ngamin panagtalekko iti daydiay a tao. Tilmodemon ti pride-mo, anakko. Dikan agpatangken, ta agdadata met nga awan mabalinta. Makilablabadaka laeng, anakko. Awan permanente a trabahom. Kasanonto laengen ni Dindin? Agsakripisiota pay laeng, anakko. Aganusta nga uray mayadayo ni Dindin kadata, ta para met laeng iti pagsayaatanna dayta. Agabroadak, Nanang, tapno maisakadko ti panagbiag ti anakko. Ania? Igagumaak ti maka-abroad. Ket, ania't aramatem ngay a kuarta, anakko? Ni Tatang, agpatulongak kenkuana. Masapul a maka-abroadak sakbay nga ageskuela ni Dindin. Isu nga asidgak ni Tatang, bareng adda maitulongna kaniak. Sige, anakko. Tulonganka. Ikkanka iti kuarta nga aramatem nga agabroad. Pasensiakayon, Tatang, ha? Awan aniamanna. Pagrebbengak ti mangtulong kenka. Ta anakka ket ngarud. Adda urnongko. Ta ik-ikkandak dagiti kakabsatmo iti kuartak, nga uray addan kabukbukodanda a pamilia. Daydiayton ti aramatem nga agabroad, no talaga a desididoka a mangged iti ballasiwta. Kaano nga umay ti kabsatko, Daddy? Diyo met la iyawid ditoyen. Kayatkon a makita ken maam-ammo. Ay, saan a palubosan ti inana, anakko. Ha? Ngem dika madanagan. Patiek a makapanunotto met laeng ni Eva. Bareng umannugotto met laeng nga isangpetkon ditoy balay ti kabsatmo. Anak, kumusta met ngay ti panag-apply-mo para abroad? Madaman ti panangipagnak iti papelesko, Nanang. Patiek a maka-abroadak a dagus, ta addan kuarta nga aramatek. Ay, talaga a desididokan nga agabroad, anakko? Wen, Nanang. Isu a dakayo pay la ti makaammo iti anakko a. Uray ta dakkelen, mabalinkon a panawan. Anak, ay, sapay la koma ngarud, ta napintasto ti agbalin a gasatmo iti ballasiwta, anakko. Ay, wen ngarud, Nanang. Para iti anakko ti yaadayok. Kayatko nga isaganaan iti napintas a masakbayan. Kayatko nga ipakita ken ni Fred a kabaelak nga isakad ti panagbiagtayo iti anakko, nga uray saan a mangted iti tulong wenno suporta. Umayak man, anakko. Oh, nasayaat ta addakayo, Tatang. Apay, ay? Pakawanendak koma. Diak nagayatan daytoy. Ngem napekeak. Fake recruiter ti nang-recruit kaniak. Napekeak, Tatang. Ania? Ket, kasano ngarud daytan? Awanen. Intarayannakami ti recruiter. Ay. Adukami a naloko. Eva. Intaraynan ti kuarta. Isu a pakawanendak koma. Diak nagayatan daydiay a napasamak. Ay, unayen. Ket, ania ngarud ngay? Uray ungtanka, wenno sidirenka. Nalpasen a napikika. Ket, kasano ngaruden, anakko? Ania ti planom itan? Unay met la ketdin aya ti gasgasat ti anakta. Apay ngay? Agmamalas metten. Ay, ay, ay. Saan. Dimo sawen ti kasta, Dolfo. Saan nga agmamalas diay anakta. Ania kansa? Nalabit. Saan pay a panawen tapno umadayo ni Eva? Isu a pangngaasim kadi a. Ta dimo koma met sasawen ti kasta ken ni Eva. Saan nga agmamalas ni Eva, naawatam? Ay, pasensiakan iti imbagak. Ngem kaasi met. Kasano ngatan ngay? Pagtrabahuanna manen ngay? Dindin, anak. Agsardengka pay la nga ageskuela, ta agurnongta pay, wen? Ha? Saankan a kabaelan a pagadalen iti kolehio. Agpatinggaka pay laeng iti high school. Ta no makaurnongakto, ituloymonto ti ageskuela. Ha? Sige a, Nanang. No dayta ti kunayo, agsardengak pay la ngarud. Oh. No kayatmo a makaadal ta anakmo, Eva, tilmonem ti pride-mo. Ha? Denggennak koma met, anakko. Daytoyen ti tiempo a yaasidegmo ken ni Fred. Ta isu laeng ti ammok a makatulong kenka. Ha? Asino a Fred, Lola? Nanang, aniakay kadi? Ibagamon ti agpayso ken ni Dindin. Ta addan nakemna, anakko. Kasapulam ni Fred ita. Isu nga ibagamon ti agpayso. Pangngaasim koma, Eva, anakko. Bueno, gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti pakasaritaan a napauluan ti Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Agyamankami. Biag ti Tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti part 2 ti pakasaritaan a napauluan ti Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Anakko, tilmonemon ti pride-mo, ket umasidegkan ken ni Fred. Ni Fred ti makatulong iti apoko. Ha? Asino a Fred, Lola? Nanang, aniakay kadi? Biag. Anakko, ti tao. Adda nakem ti anakmo. Ibagamon ti agpayso kenkuana. Karbengan ni Dindin a makita ken maam-ammo ti amana. Oh. Ha? Ania ti bagbagayo, Lola? Alan, Eva. Ibagamon ti agpayso iti anakmo. Kua, anakko. Diay, kua. Ania ti kayat a sawen ni Lola, Nanang? Sibibiag kadi pay ti amak? Saan a pudno a natay? Anakko. Oh. Agsaokan a, Eva. Kayatmo kadi, ta siakon ti mangibaga iti agpayso ken ni Dindin? Oh. Sige, Nanang. Mala, panawankayo pay. Ikkankayo iti gundawayyo nga agsarita. Apay nga inlimedyo ti amin kaniak, Nanang? Diak la impagarup. Ni gayam Tata Fred ti amak. Oh, pakawanennak koma, anakko. Sapay koma ta maawatannak no apay a naaramidko ti kasdiay. No apay a nagulbodak kenka iti naunday a panawen. Imbagak metten ti rason, anakko. Dika madanagan. Saankayo a kagura, Nanang. Ngem, kayatko la koma a makasarita ti amak. Mabalin kadi, Nanang? Palubosam ti anakmo a makisinnarak iti amana. Oh, wen, Nanang. Ta kas iti nakunayo, karbengan ni Dindin ti makakita ken makaam-ammo ken ni Fred nga amana. Agragot la unay ti apokoyo a makaam-ammo iti amana, Nanang. Ay, ket wen a. Ket agyamanak ta immannugotka iti kayatko a mapasamak, anakko. Kumusta ngata metten ni Fred? Nabayagen a saan nga im-immay ditoy balay. Ay, diak ammo, Nanang. Saanak a interesado kenkuana. Awanen damagko maipapan kenkuana. Nanang, dika kadi pay maturog? Sige, maturogka lattan, anakko. Diak pay ngamin makaturog. Madlaw a nalidaykayo, Nang. Pampanunotek la ngamin ti kasasaadta, anakko. Ket ulitek ti agkiddaw iti dispensar kenka. Ngamin, bagik laeng ti pinanunotko iti kallabes. Nagpaiturayak iti nakaro a sakit ti nakemko iti amam. Nanang. Diak pinanunot ti pagragsakam, anakko. Ammok a kailimon ti bara ti arakop ken pammateg ti amam. Isu nga ita, itedkon ti pammalubosko kadakayo iti amam. Nawayakayon nga agpinnateg iti tunggal maysa. Ipagpagapok iti nalaus a panangipategko kenka, anakko. Agyamanak, Nanang. Apay a diak nadanon dagiti agina, Pilar? Napanda idiay balayda, Fred. Ha? Apay a napanda idiay? Impudnon ni Eva ti amin iti anakna. Imbaganan ti agpayso ken ni Dindin maipapan ken ni Fred. Ania? Ay, ket nasayaat a no kasta. Kunak la no agnanayonen nga ilimed ni Eva ti maipapan iti ama ti anakna. Nakapanunot met laeng. Isu a daydiay, kinuyognan diay anakna a napan iti lugar da Fred. Nakaturog kadi ni Daddy, Mami? Wen, nakaturog daydiayen, anakko. Ni, adda tao, Mami. O, sige, anak. Pakilukat man ti ridaw. Wen, Mami. Mabiit laeng. Naimbag nga orasmo, balasangko. Ditoy kadi ti balay da Fred, Amis? Ha? Wen, Nana. Apay kadi? Aniat masapulyo ken ni Daddy? No kasta, anaknaka ni Fred, balasangko? Wen, Nana. Adda la koma napateg nga ibagami iti amam. Adda kadi? Sige, Nana. Sumrekkayo. Umaykayo. Aniat masapulyo? Saankami nga immay tapno mangriribuk. Kayatko la nga ipakita ken ni Fred ti anakko. Ta kayat ti anakko a maam-ammo ti amana. Sumrekkayo. Agyamanak, kabsat. Naimbag nga orasyo, Nana. Agmanoak. Ha? Ala, sumrekta lattan, anakko. Makaammo ditan. Addata met la ditoyen. Isu a sumrektan. Adda sangailim, Fred. Asino, Helen? Ha? Fred? Apay a kasta metten ti langam? Ha? Eva? Wen, siak ngarud. Kaduak ti anakta. Tatang, kumustakayon? Anakko, agyamanak ta immaykayo. Tatang, kayatkayo a maarakop. Anakko, nabayag metten a kayatka a maarakop. Ipatpategka unay. Kailiwka unayen. Eva, kitaenyo ti oras. Ta amangan no awan paglugananyo nga agawid. Sorry no diakon nagpakpakita kenka iti kallabes. Ipatpategka met, Tatang. Nagimnas gayam a riknaen ti para ti arakop ti maysa nga ama. Nakaragragsakak. Komplikasion ti sakit ni Fred, Eva. Oh, nakakaasi met gayamen ti sasaadenna ita. Wen, ket isu ti paggasgastosanmi ita. Oh, no adda la koma mabalinko, tumulongak met para iti pannakapaagasna. Ngem awanankami met ngamin. Saanmi a kasapulan ti tulongyo. Ha? Nanang, kayatnakayo kano a makasarita ni Tatang? Ha? Ta apay pay laeng? Ha? Saanen a masapul. Adu la amin. Agawidkayo ketdin. Ta amangan no awanen ti paglugananyo. Sige. Inta ngarud agpakadan iti amam, anakko. Wen, Nanang. Bay-am a ti anakmo laeng ti agpakada iti asawak, Eva. Dikan sumrek iti siled. Apay a pinagawidmo idan, Helen? Pinaturogmo koma idan a ditoy balay. Iti ania a gapu? Respeti koma met a, Fred. Ha? Saan a gapu ta masaksakitkan, ket ti lattan kayatmo ti mapatpatulok. Helen. Maipalagip manen ti napalabas. Idi nakitak ti anakyo ken ni Eva, maipalagip kaniak ti pananggulgulibyo kaniak. Napalabasen daydiay. Saanen a maulit a pulos. Wen, napalabasen. Ngem nagtalinaed ti sugat ditoy kaunggak. No ammom la koma, Fred. Pakawanennak koma, Helen. Saanak a mauma nga agkidkiddaw iti pammakawan kenka. Napakawanka idin. Ngem idi nakitak ti anakyo, kasla rumusing manen ti gura iti barukongko. Nasakit manen ti nakemko. Husto dayta a panagsangsangitmo, anakko. Rabiin, maturogka ketdi. Makonsensiaak la ngamin, Nanang. No diak koma impaidam idi ti anakko iti amana, nakadennana koma iti napaut. Maasianak kadagiti agama, Nanang. Dindin, anak. Pasensiaka pay laeng, wen? Dikan kabaelan a pagadalen, anakko. Awanen ti baelko. Saanen a dayta ti panunotenyo, Tatang. Ti ketdi panagpapigsayo ti panunotenyo. Naragsakka kadi met laeng? Unay-unay, Tatang. Siak siguron ti karagsakan nga anak ita a gundaway. Patpatgenkayo unay-unay, Tatang. Ha? Ni Junia? Hello? Hello, Dindin. Umaymo sarungkaran ni Daddy. Kailiwnaka manen a makita. Ha? Amangan no agunget ni Mamim. Siak ti makaammo ken ni Mami. Basta umayka, ha? Sabtenka iti sentro. Kabaelam kadi ti agbiahe a siksika? Kua. Sige. Okay ngarud. Agpakadaka ken ni nanangmo, ha? Ta umayka ditoy. Palubosanka a mangsarungkar iti amam, Dindin. Basta dika mangnamnama iti aniaman a mapanawanna a sanikuana. Ta dakami iti anakko ti agnumar kadagidiay. Ha? Saan a dayta ti gagarak ditoy, Nana. No di ket ni Tatang. Dikan agindidi. Ammok met ketdi a ti mapanawanna a sanikua ti al-almanenyo nga agina. Ngem, awan mabingaymo, ta bassiten ti nabati a sanikuami. Ta inlaklakomi, tapno adda laeng pagpaagasna. Nana. Ita, ta mabiiten a matay ti amam. Saka kundi sarungkar kenkuana? A kundi asikaso? Ha, ammoyo ngaminen a dandani pumusay. Isu a kundi asikasokayo tapno makabingaykayo iti tawid. Ngem, pasensiakan, kunak manen, ta awan mabingaymo. Maymayaten no ibagak itan, tapno saanka a mangnamnama. Dinak pulos imbati, impategnak unay. Adayta, nailutkon ti sakam, a, Tatang. Agyamanak, anakko. Nagmayat ti kantam. Isuna laeng ta saan a para kaniak dayta a kanta. Ha? Ngamin, sipud ubingka, awanak iti dennam. Saanka nga inaywanan, anakko. Saanyo a panunoten dayta. Ti napateg, agkaduatayo itan. Kayatyo ti bumangon? Kayatko a. Ngem diak met kabaelan. Sige, tulongankayo a bumangon. Sige man ngarud, anakko. Ngem, amangan no marigatanka, nadagsenak. Saan. Nalag-ankayo. Ta saankayo met a nalukmeg. Sige man ngarud, tulongannak man a bumangon, anakko. Sige, kumpetkayo kaniak, a. Ania ti ar-aramidem, Dindin? Ha? Apay a pakibibiangam a bangbangonen ti asawa? Agpatpatulongak a bumangon, Helen. Kayatko ti agtugaw. Hoy, Dindin. Dika kundi laing ditoy balay, a. Inton kimmaro ti sakit ti asawak, adda maitedmo a kuarta a pagpaagasna, ha? Helen, dika nagunget. Siak met ti nangibaga a bangonennak. Dika kuti a kuti. Ta amangan no kumaro ti sakitmo. Helen. Ala, pumanawkan ditoy balay, sika, Dindin, a. Ket dikan agsubsubli iti uray kaanoman. Naawatam? Bueno, gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti pakasaritaan a napauluan ti naipaidam a pammateg. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Biag ti Tao. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita gundaway, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti pakasaritaan a napauluan ti naipaidam a pammateg. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Hoy, Dindin. Dika kundi laing ditoy balay, a. Inton kimmaro ti sakit ti asawak, adda maitedmo a kuarta a pagpaagasna, ha? Helen, dika nagunget. Siak met ti nangibaga a bangonennak. Dika kuti a kuti. Ta amangan no kumaro ti sakitmo. Helen. Biag. Pumanawkan ditoy balay, sika, Dindin, a. Ket dikan agsubsubli iti uray kaanoman. Naawatam? Dimo koma met pagsawan iti kasta ni Dindin, Helen. Pangaasim. Ta dimo ipaidam ti gundawaymi. Ta mariknak a saanakon nga agpaut ditoy lubong. Ala, dika pay la mapmapan idiay, Dindin. Ta amangan no agwala diay asawa ti amam, ket ania pay ti aramidenna? Ngem, kayatko nga asikasuen ni Tatang, Nanang. Wen, asikasuemto no maminsan. Saan pay la nga ita, ta kaguraynata ni Nanam a Helen. Saan koma a kayat ni Tatang a pumanawak. Ngem, kasta unay ngamin a pungtot ti asawana. Ala, respetuenta lattan ti desisionna, anakko. Narigat no tubngarenta ti kayatna. Ta kababain met. Sabitta laeng iti pamiliada, anakko. Nanang. Isu a palamiisenta pay ti ulona, wen? Wen, Nanang. Mami, diyo koman paidaman ni Daddy. Nakapsuten, isu nga itedyo koma amin a kiddawennan. Itedtayo koma ti pagragsakanna iti maudin a gundaway. Hay! Saan man met a kasta ti ibagbagam, Junia? Kasla ibagbagam a matayen iti mabiit ti amam a. Di met imbaga ti doktor nga addan taning ti biag ni Daddy, Mami? Saan! Palso dayta nga imbaga ti doktor. Apay, Dios ti doktorna? Tapno ibagana ti kasta? Mami. Agimbag pay ti amam. Agbiag pay iti napaut. Naawatam? Fred! Fred, bumangonka! Fred! Ni Mami! Apay ngatan? Junia, anak! Umayka ditoy! Darasem! Mami! Apayen? Ni Dadim! Ni Dadim! Saggaysan ti angesna! Fred! Fred, lumabanka! Pangngaasim! Daddy! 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 Patpatengdaka unay! Lumabanka koma! Itarayta idiay ospital ti amam, anakko. Tulongannak. Umayka. Mami! Saan nga aganganges ni Daddy! Ha? Natayen ni Daddy! Diyos ko! Fred! Fred, saanka pay a matay? Pangngaasim! Fred! Makipagladingitkami iti napasamak ken ni Fred, Helen. Apay nga addakayo? Nadamagmi ngamin ti napagteng ni Fred. Ket kayat ni Dindin nga umay lamayan ti amana. Pumanawkayo. Pangngaasiyo ta diyo ibabain ti pamiliami. Ha? Saan nga ammo dagiti kakabagian ken gagayyemmi ti maipapan kadakayo. Isu a mabalin kadi, pumanawkayon! Nana, agpakpakaasiak. Kayatko a bantayan ti bangkay ti amak. Ditak pagpungtoten ditoy. Pumanawkayon, kunak. Dikay mangibabain ditoy. Ala, pumanawkayon! Mami, please. Saankayo koma met a kasta. Agingga kadi ita ta natayen ni Daddy? Ipaidamyo pay laeng ti gundaway ti kabsatko kenkuana. Awan bibiangko! Dagita nga agina ti kalbario iti biagko. Awanen ti amam. Isu diyo koman degdegan ti ladingit iti kaunggak. Siak koma met ti maawatam, anakko. Mami, ikkanyo koma met iti gundaway ni Dindin a mangkita iti bangkay ni Daddy. Saanen! Mangibabain laeng dagita tattao. Kasano no maammuan dagiti tattao nga adda gayam kabit ken putotna iti ruar ti amam? Asino ti maibabain? O di datayo met laeng? Isu a pagawidemon dagita nga agina. Diak kayat a makita ti panagruprupada ditoy. Respetuenda koma met ti bangkay ti amam. Sige, papanawek ida, Mami. Ngem palubosanyo koma ni Dindin a mangtan-aw iti lungon. Uray a pagbiit laeng. Please, Mami. Sige. Ngem ni Dindin laeng. Isu laeng ti kayatko a mangtan-aw iti bangkay ti amam. Tatang, apay ngay a pinanawandakamin? Apay ngay a linibasandakami? Sorry no dika naasikaso a naimbag, Tatang. Ammok a kasapulam ti presensiak. Ngem anian, ta naipaidam iti gundaway kadata. Tatang, ipatpategka unay, unay. Hoy, Dindin. Di met imbagak a dimo ibalbalikas ti tatang? Sorry, Nana. Sige, saanen. Basta, didak koma pay papanawen ditoy. Agpakpakaasiak, Nana. Ala, agawaam dita. Ta adu ti mangbuybuya kenka dita nga agsangsangit. Wen, Nana. Pumanawak met laeng. Inton madamdama. Hiram sa Dios, ikaw at ako, aming handog. Mami, naitabonan ni Daddy. Wen, Junia, maikawak iti kaawannan ditoy balay. Wen ngarud, Mami. Nagsakit ti ipapanawen ti amak. Ngem masapul nga aklonantayo dayta. Ta talaga siguro nga agpatingga laengen idiay ti biagna. Awanen ti kadkaduata ditoy balay, Junia, anak. Adda tao, Mami. Asino ngata dayta? Sige, sige. Siakon ti mangkita. Amangan no maysa dayta kadagiti amigak. Ha? Sika? Naimbag nga orasmo, Helen. Apay nga addaka ditoy? Ania't gagaram? Ay, umayak agpasiar. Saan a rumbeng ti kaaddam ditoy, Nana Elsing. Apay a parisannak, Helen? Dakes kadi no sarungkarak ti apokok? Kua. Kumustan ti apokok, Helen? Pangngaasim. Dimon riribuken ti pamiliami. Saanak nga immay tapno mangriribuk. Kayatko la a makita ti apokok. Pastrekennak koma. Kayatko a makasarita ni Junia. Pangngaasim, dika madanagan. Diak alaen ti apokok. Kayatko la a maammoanna met ti kinapudno. Oh. Sige. Umunegka. Mami, ania ti kayat a sawen daytoy? Asino ni Lola Elsing iti biagko? Kua, anakko. Ay, kastoy nay, balasangko. Gayyem daydi nanangmo ni Helen. Saanmo a pudno nga ina ni Helen. Natayen ti pudno nga inam. Ania? Pasensiakan no ita la a nagparangak kenka. Ngamin, tunggal gandatek idi ti agpakita, lapdannak ni Helen. Kua? Dina kayat a makitanak. Natay ti inam. Isu nga impaamponka ken ni Helen. A gayyem daydi inam. Ha? No kasta, ampondak laeng, Mami. Kua? Wen, anakko. Pakawanennak no inlimedko ti kinapudno. Pakawanennak met no impaampondaka idi. Gapu iti kinarigat ti panagbiag. Adukayo nga agkakabsat. Isu a napilitankami a nangipaampon kenka. Ket ti maysa pay a rason, isu nga immayak. Kayatko a makitam ni Lolom iti maudi a gundaway. Apay, ania't napasamak iti lolona? Natayen ti asawak, Helen. Ania? Kayatko ti umay idi masakit. Ta dayta ti kanayonna nga ibaga kaniak. Ngem diak natungpal dayta a kiddawna. Isu a makonkonsensiaak. Palubosandak kadi a mangkita iti bangkay ni Lolok, Mami? Kua, anak. Kayatko a makita ti pudno a pamiliak, Mami. Isu a maawatandak koma. Sige. Diak kayat a lapdan ti kayatmo. Isu a palubosanka, Julia. Agyamanak, Mami. Duan nga aldaw ti kaawan ti anakko ditoy balay. Agawidto kanon inton nalpasen ti tabon. Apay a kastoy ti riknak? Kasla agkapsutak a makalagip ken ni Tintin a putot daydi Fred. Apay a kasla maasianak metten kenkuana? Ita, ta naammoanen ni Junia ti maipapan iti kinataona. Kayatko a makasarita ni Tintin. Ha? Nana Helen? Naimbag nga orasmo, Tintin balasangko. Mabalin kadi ti umay? Wen a. Sumrekkayo, Nana. Agyamanak. Agtugawkayo koma, Nana. Agyamanak manen. Dindin. Nakaumayak. Ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo iti inam. Ha? Pakawanendak koma no impaidamko ti gundawayyo nga agdedenna iti daydi amam. Ha? Naamirisko a biddut ti inaramidko, balasangko. Isu a pakawanennak koma. Ket sapay la koma ta ikkannak pay iti gundawayko a mangsulnit iti nagkurangak kadakayo. Nangruna kenka, balasangko. Nana Helen? Nagbalinak a managimbubukod. Diak pinanunot ti biangmo kas anak daydi Fred. Pinukawko ti karbengam kas anakna. Banag a pagbababawiak unay, balasangko. Isu a pakawanennak koma. Awanen kaniak daydiay, Nana Helen. Dikay madanagan. Saanko nga ugali ti agimula iti sakit ti nakem. Inaklonmi lattan iti inak ti amin. Ket kaasina, nakailiwliwagkami metten. Agyamanak, talaga a pinadakkelnaka a nasayaat ti inam, ta nakasingsingpetka, balasangko. Hello, Junia, anak. Kumustaka ditan? Kaano ti panagawidmo? Ditoyak pay laeng, Mami. Iliwek pay dagiti kakabsatko ditoy. Ha? Agpasiarkami kano pay, Mami. Yawagkonto latta no kaano ti awidko, ha? Okay ngarud, anakko. O, sige, sige. Bye. Aw-awatek lattan ti anakko. Ta karbenganna ti mangkadua iti pudpudno a pamiliana. Makonsensiaak manen. Tunggal malagipko ni Dindin. Ita laeng a maamirisko ti biddutko. Nanang, Immawag met ni Nana Helen. Ni, apay kano? Agay-ayab met, Nang. Mapantayo kano idiay balayda. Ania? Ania kadi ti okasion? Diak ammo, Nanang. Dina met imbaga, basta mapantayo kano. Apay ngata? Ania ngata ti ibagana kadata? Pinayabankayo. Ta adda kayatko nga ibaga kadakayo. Dindin. Eva. Ania kadi dayta, Helen? Dakkel ti karbengan ni Dindin iti sanikua a napanawan daydi asawak. Isu a, duadanto a mangtawid iti dayta. Duada ken ni Junia. Itedko ti karbengam kas anak, Dindin. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo. Oh, agyamanak, Helen. Patiek a naragsak daydi Fred iti kastoy nga aramidek. Ta impaidamko idi ti gundawayda iti anakmo, Eva. Isu a pakawanennak koma. Oh, siak ti rumbeng nga agkiddaw iti pammakawan, Helen. Ngamin, dimtengkami a riribuk iti biagyo, iti pamiliayo. Ngem ammo ti Dios, diak ammo ti kaaddat pamilia daydi Fred idi nagayan-ayatkami. Ala, libatentayon ti napalabas. Ta ania ngay, taotayo laeng nga agbiddut. Agpipinnakawantayon, Eva. Ta ditay ammo ti biag. Kellaat a dumteng ni patay kadatayo. Isu a kabayatan a sibibiagtayo pay, agpipinnategtayo. Wen, Helen, ket naragsakak ta naurnosen ti amin iti nagbabaetantayo. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.